Sudung video kané takam noluk kolopé silo ngo naréngo asin ko kirokom appíngém. Silo 30 tarik odokké ngo Dhemaji lendak ngolang magbo ako, yampo actress é. Dhemaji gínam uddesho dé, doying ko dung kapéné, supak TET porikangé, yampo kolongé 31 tarik do dung, odok légang ngolu siyum ké yumé so, ngolu gípsugela, ngolu Jonai sokké, mane by chance dukpílang kuma dibo pare, émna ngolu train no gítogiyé, ok, porika dé aipé lagi émna appíngém kumník bilang télé Sedi melo runé píné bulum, ok, ngok video sém skip mapé katíla gítoka, silokom na yampo kame eke sathote hoito video tu dibo pare ba belek belek ke dibo pare, odokké nolu selo katíl gíto. To finally supak train so gípítakbo ngolu odokké sokké. Émpé ulukké resala rengkong ogela, train dém sayé, odokké finally. Chalo dekhte raho dhire dhire. Finally ngolu supak gípítakbo train so, odokké ngolu sadubo. Arombhoni dhire dhire chalte rahega. Ye dekho. Chalo dekhte raho. So finally mil gaya. Ayo, ayo léngkan. Sé ngok anné dé. Sé ngom adangko usatak. Supak ngo finally Silapathar dung, ngoluk nan bí, oke, bab kola. Gílen kang ai, okol ka. Gílen kané. Odokké sé ngoluk baiyé bí. Abíng arné, olok abíng arné omé dé. Ngokkém nati bidang na. Ngok bíro na. Nati bidang. Ngokké otor bíro. Odokké video sém skip mapé katíl luto sé. Ngoluk légapé baiyé pura kosto korise mane, ongom bajiyé, ei. Odokké donam légang na. Supak magbo bísin porilung. TET porikang yampo porida, odokké result aido appíng comment dém bilang, aru namai kumník bilang. Odokké sé nati oku. Chalo ngokké sé nati lendubo. Kato. Pusutu. Nati o lendung sé. Nati o. Ngoluk baikké omé tokké. Abu, omoko. Nati o lendubo. Oke. Nan ma sinang onam siyebo ngo. Sé léké Toraboti buluk din dok, ekdom minne bona buluk, Toraboti abu né. Abu né, abu né na. Toraboti bí émmé. Ngok bíro lok. Nan bí danger pé nitom mojotak, kintu ngom su mobi pain nitom ko. Potikang kor te pi. Are, potikang okkon appíng mere bi e. Kintu nitom mobi pai. Tubeng ma bírmé kusok dukton che sing kamo na. Are kapain na lenye na. No dém sinta panam kamada. Oke. Otar bole alu ti apuk batang apuk ko pai jam na. Oh, acha. Epi apuk kapuma bulu pogle. Thik ase. So finally supak ngoluk bike ukum no gípíla mane donam tuinam dém arombo ebo. Arombo madapé sé ngoluk channel lok tani ako dung mane Biswajit. Hey, lubisu ta. Noluk channel amin na lubisu ta. Ngoluk channel lo amin Biswajit Taye ta. Kapí pai lukuto. Kapí pai kabilang, subscribe bilang, like bilang, comment bilang. Acha, short film ei? Short film idung ba. Odokké vlog solog inai? Vlog inai. Odokké sé ngok bike ko made. Nati o ngokéi nati du tu. Bike abu nomé dé odokké bík omé abu né dé sidé. Odokké selo ngolu supak bai bí kosto la ekdom ummém pamun sugela. Oing apiném yubitak. Ngolu supak aram se kamar. Odokké sé bai bí, thank you, bai mé ngolu. Mane ngo sekoi namonin kama ngo amoni da. Ngo Jonai gípéson, Dibrugarh gípéson ba Dhemaji gípéson, Lakhimpur gípéson, ngo ho mane duga ma lo ontoi ma mane. Ebe bai mé ngo amoni da, odokké bai mé ngo édílai, kintu ainé galugok rebom biyeku. Oke, bai. Otar ké channel sém. Ajoy Taye channel sém appíng like channel bilang, subscribe bilang. Ei, appíng aipé mobile kabilangka. Nolum raijém ngo aiyo kumdung ngolu otar ké légang. Bík channel sém appíng kabol kabilang, share bilang, like bilang, comment bilang, subscribe bilang. Odokké ngolukké bai bai pé English lok lung bekalang ma. Jodi tirson lapé míl bík kolok lalang, ajo English ogam pakdang na. Odokké sé nan bí, oke, yampo bí TET porikha biye. Édé bong. Oke, supak sé donam tuinam odé sebo na. Dopé émna ngolu arombo dubo. Lahe lahe. Sé ongo piece alu guti, mísí alo, asi. Odokké no dopé émna arombo dubo nai. Dopé émna arombo dubo. Aro arombo dubo. No apin bima émna dung ako. Ma kono ngolu dolu giyabo. Dolu giyabo. Oke. Bai bí sangné sakbom dan tobo ngolu doyabo dei. Sure. Acha. No bimang ngolu doyabo, direct bo. Sekom biyen ainan. Ngom biman sekom biyen. Kangkípé. Chalo. Acha. So finally supak ngo bai bulu dobo tíbola donam tínam dém ngolu dongap tíngap tobo, odokké solo ngo video sé mépoye, odokké next video yampoké video dém ngolu sokké sim Silapathar sé dung, Silapathar do yampo Moridhar College dé, TET porikha dé dung, yampo rokompé ngolu, 5ta do darop dan gela ngolu gari saye, odokké odok vlog danguyeku, odokké soklok ngo sé bike ukum sok gípíng gekula, soklok ngo bidai bidu.